Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliq, wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Saat malem samangkèn, kita akan mencoba menjelaskan sedikit tentang bulan-bulan haram, bulan-bulan yang mulia menurut mètorot Ghustè Allah Ta'ala. Karena samangkèn bulan Rejjeb, sedangkan bulan Rejjeb nèka jhughân tamaso' di antara empa' bulan sè èmoljâ'aghi sareng Ghustè Allah Ta'ala. Bermula dari sèttong ayat Al-Qur'an di dalam surah At-Taubat, ayat 36, surat At-Taubat. Ka'dissa' Ghustè Allah Ta'ala adhâbu, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dzalikad dinul qayyim. Fala tadlimu fihinna anfusakum. Wa qatilul musyrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffah. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Sadaqallahul adzim. Bismillahirrahmanirrahim. Ca'èpon Ghustè Allah Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an, "Inna iddatasy syuhuri," saongghuna bilangan otabâ jumlahna pan-saponapan bulân, indallah, mongghu Ghustè Allah Ta'ala, isna asyara, èngghi ka'dinto 12 syahron ponapana bulânna. Sè 12 bulân ghânèka fi kitabillah nèka pon tercatat neng è Lauh Mahfud. Kapan tercatatnya bahwa bulân kassa' ditentukan dalam sataon bâdâ 12 bulân, tercatat neng è Lauh Mahfud? Kapan catatan tersebut? Yauma khalaqas samawati wal arda. Ketetapan bahwa bulân è kassa' bâdâ 12 bulân dalam sataon, ketetapan kasebbhut ampon ditetapkan sareng Ghustè Allah Ta'ala neng è Lauh Mahfud. Yauma khalaqas samawati wal arda, Allah menetapkan hal kasebbhut pada saat Allah nèka memulai menciptakan langngè' sareng bhumè. Minha arba'atun, di antara 12 bulân kasebbhut bâdâ empa' bulân hurum sè sami-sami dihormati. Di antara 12 bulân kasebbhut bâdâ empa' bulân sè dihormati. Dzalikad dinul qayyim, itulah agama Allah yang lurus. Fala tadlimu, maka jhâ' nganiaja panjhennengngan, fihinna, pada empat bulan kasebbhut, pada bulan-bulan terhormat kasebbhut, anfusakum, jhâ' sampè' panjhennengngan nèka nganiaja anfusakum, dâ' ka abâ'na dhibi'. Sapintas dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala, "Fala tadlimu fihinna anfusakum." Sènga' jhâ' sampè' panjhennengngan panèka nganèyajâ dâ' ka abâ'na dhibi'. Ca'èpon sè orèng, masa' èngghi bâdâ orèng asangajâ ka abâ'na dhibi'? Nah, kan acora' orèng bungkân kan, ghi? Bâdâ orèng mapalanga abâ'na dhibi'. Mon mapalang orèng laèn nèka ghi anyama normal, ghi, wajar, ghi. Anèka sènga' jhâ' sampè' mapalang abâ'na dhibi'. Nah, sedangkan kalakowan-kalakowan kita sè setiap hari ka'dinto nèka ta' lepas jhughân dâri kalakowan-kalakowan sè mapalang dâ' ka abâ' dhibi'. Coma kita ta' sadar. Nah, ketika bâdâ sèttong orèng berusaha mencelakakan dirinya sendiri, nèka ca'na orèng Madhurâ nèka èkoca' orèng bungkân. Mon la nyala otabâ mapalang orèng nèka ghi' dhusa konè', nèka Pangèran ta' ngalang ghânèka, tapè Pangèran sènga' jhâ' sampè' la nyala ka abâ'na, jhâ' sampè' mapalang abâ'na, jhâ' sampè' nganèyajâ abâ'na dhibi'. Ponapa sè èmaksod? Sè èmaksod nganèyajâ abâ'na dhibi' èngghi abâli dâ' ka ayat sè laèn kassa'. Bâdâ polana ayat sè amonyè kassa', "In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Bâdâ polè, "Man jaa'a bil hasanati falahu asyru amsaliha, wa man jaa'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha." Bânnya'na ayat-ayat Al-Qur'an sè semacam ghânèka, bahwa ketika seseorang melakukan perbuatan-perbuatan ta' bagus, maka berarti orèng ghânèka telah melakukan kejahatan terhadap dirinya sendiri. Nah, ghânèka sè ta' disadari kadhâng. Sehingga kaulâ sareng panjhennengngan nèka ta' terasa tamaso' di antara orèng-orèng sè bungkân. Èkoca' bungkân ta' endâ', tapè lebur aghâbây sala. Ketika kita melakukan hal-hal sè negatif, bhârâng-bhârâng sè ta' bhâghus, maka pasti suatu saat kata'bhâghusân ghânèka pasti akan mencelakakan diri kita sendiri. Pasti ghânèka, pon. Nèka hukum pasti, hukum alam èngghi, hukum Qur'an èngghi. Arana ghânèka. Pon berkali-kali dhân kaulâ jelassaghi ghânèka. Sabhâligghâ, melakukan kalakowan-kalakowan bhâghus nèka suatu saat pasti abâli dâ' ka abâ' dhibi'. Anè, bâdâ hal sè kèrana ngontongngaghi ka abâ', kadhâng abâ' nèka males untuk melakukan. Sedangkan kalakowan-kalakowan bhâghus nèka bânnya' ghâllu macemma. Sehingga kesempatan kita kaangghuy memperoleh pahala nèka sangat besar. Karena dhân kaulâ sareng panjhennengngan ampon terlanjur terdoktrin dengan ajaran-ajaran agama sè dhâsar otabâ angghep pon sè dhâsar, tidak mau mengembangkan diri, maka dhân kaulâ sareng panjhennengngan seakan-akan melihat bahwa kebaikan itu hanya berupa puasa sunnat, bahwa kebaikan itu hanya berupa sholat sunnat, bahwa kebaikan itu hanya berupa iktikaf dan semacamnya. Sebenarnya tidak, kebaikan kassa' bhunten ta' terbatas è ghânèka, bhunten. Bâdâ hadis, banyak hadis yang menjelaskan bahwa imatatul adza min dhahrit thariq. Mowang manyèngla gangguan neng è pèngghir jhâlân, è kassa' tamaso' kalakowan bhâghus. Hal-hal kecil akadhi ghânèka nèka jarang diperhatikan sareng dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Malah kadhâng nèka kita melihat bâdâ bâlikèr è pèngghir lorong, bâdâ bâto neng è tengnga lorong, misalnya. Kadhâng kaulâ sareng panjhennengngan nèka apa, ghi? Ta' peduli, korang peduli ka ghânèka. Korang pedulina. Padahal ghânèka merupakan kalakowan-kalakowan sè sangat bhâghus. Sè palèng parah polè anèka sè ampon sè terjadi neng è lingkungan kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, nèka tentang kebersihan. Sampah, bu-rombu, car-kalacèr. Kadang kita merasa, napa, ghi? Merasa ta' nyaman, risih. Misalnya nyombu'a plastik neng è lorong, nyombu'a bu-rombu pinggir lorong. Kadang kita akan merasa risih. Padahal è sa'at ghânèka keimanan dhân kaulâ sareng panjhennengngan nèka sangat diuji bân sangat ditentukan kualitas otabâ kadar keimanan kita. Kenapa? Karena Rasulullah kan pernah adhâbu jhughân bahwa "An-nadhafatu minal iman", kebersihan adalah sebagian daripada iman. Rasulullah sangat jelas adhâbu ghânèka bahwa "An-nadhafatu minal iman". Ma' kaulâ sareng panjhennengngan mala nambâi bu-rombu, bânnè abersè'è bu-rombu. Dhâddhi seakan-akan kabhâghusân ibadah dâlem Islam kassa' coma abhâjâng sonnat otabâ posa sonnat, tidak, tidak terbatas ghânèka. Malah ibadah-ibadah, dhân kaulâ jhughân pernah ajhellassaghi bahwa sadhâjâ ibadah-ibadah ritual, ghi, sadhâjâ ibadah ritual sebbhut ponapa'a bhâi ibadah sampèyan. Mulai dâri bhâjâng, mulai dâri powasa, mulai dâri hajji, sebbhut sakalè sakabbhiyânna ibadah-ibadah ritual. Kassa'. Sadhâjâ ibadah-ibadah ritual kassa' akan bernilai ketika ibadah-ibadah sosial kita panèka lolos. Kadhi ponapa kita menjaga lingkungan, kebersihan lingkungan, keamanan, ketentraman lingkungan. Ternyata hal-hal yang menentukan bernilai atau tidaknya amal ibadah ritual kita, nèka kita lalaikan. Kenapa? Karena pon terlanjur terdoktrin kalabân ibadah-ibadah ritual. Kita terlanjur didoktrin dengan ibadah-ibadah ritual. Sehingga ibadah-ibadah sosial yang menjadi penentu dari bernilai atau tidaknya ibadah ritual seseorang, nèka kita lalaikan. Dhâddhi molaè samangkèn kodhu, kaulâ sareng panjhennengngan kodhu padâ lebur mèkkèr-mèkkèr. Bahwa kebersihan, terutama neng è lingkungan kita kassa', kassa' merupakan sèttong okoran bagus tidaknya, baik tidaknya kualitas keimanan dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Sehingga ketika dhân kaulâ sareng panjhennengngan ampon meyakini bahwa kebersihan adalah sebagian daripada iman, kaulâ sareng panjhennengngan tidak akan merasa risih nyombu' bu-rombu neng è lorong, abersè'è bu-rombu pinggir lorong, tidak akan pernah risih. Ente la ngabâsaghi songay neng Gajah Moro. Padahal bânnya' sè lebur ibadah, pon. Tapè bu-rombuna po'-tompo' kassa'. Pas èokora kadhi napa kassa' pas nang. Manabi èokor dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, maka pas kennèng koca'aghi, kennèng koca'aghi korang iman apa sanan? Ca' nadhafatu minal iman. Terros, "Minha arba'atun hurum, dzalikad dinul qayyim, fala tadzlimu fihinna anfusakum." Dhâddhi sè èmaksod, jhâ' nganèyajâ dâ' ka bâ'na dhibi', artèna ampèyan jhâ' lebur ngalakonè kalakowan ta' bhâghus, karna kalakowan ta' bhâghussa kaulâ panjhennengngan pastè suatu saat akan menimpa abâli dâ' ka abâ' dhibi'. Ghânèka sè èmaksod. "Wa qatilul musyrikina kaffatan," bân merrangana panjhennengngan dâ' ka orèng-orèng musyrik kaffatan sadhâjâna. "Kama yuqatilunakum kaffah," sebagaimana. Tapè kita dibolehkan memerangi orèng musyrik sebagaimana orèng musyrik ghânèka memerangi kita. Mon orèng kafir nèka ta' nyerrang kita, ta' ollè kaulâ panjhennengngan, "Wala ta'tadu," jangan memulai lebih dahulu, jangan membuat konflik. "Innallaha la yuhibbul mu'tadin." Allah tidak suka dâ' ka orèng-orèng sè memulai konflik. Umat Islam dibenarkan, "Udzina lilladzina amanu bi annahum zulimu." Memang kita orang Islam, orang mukmin, coba kita lihat sejarah Rasulullah. Kenapa Rasulullah berperang? Rasulullah berperang bânnè polana ingin menginvasi otabâ terro nguasana negara lain, bhunten. Rasulullah berperang karena kaangghuy mempertahankan diri. Coba bhâi carètana kassa' Rasulullah. Rasulullah dihina, sahabat-sahabat èpatè'è, akadhi èbhuna sahabat Ammar nèka, èbhuna nèka bâbinè' pertama sè syahid è dâlem Islam. Bâbinè' pertama sè syahid è dâlem Islam. Nèka èsoddhu' dâri buri' sampè' terbâs ka colo'. Rasulullah nangalè. Coma tidak ada kemampuan kaangghuy menghalangi ghânèka. Nangalè Kanjeng Nabi. Bâkto ghânèka. Sahabat Ammar èngghi jhughân. Jadi pertama kali è dâlem Islam nèka sahabat sè syahid panèka orèng binè'. Samponna ghânèka, karena pon Rasulullah nèka sangat tertekan, bahkan pernah èboikot selama hampir 2 tahun. Kan Rasulullah pernah, keluargana Rasulullah pernah èboikot, pernah carèta kaulâ. Selama 2 tahun ta' ollè mellè, ta' ollè jhâjhuwâl, ta' ollè ngabin, ta' ollè makabin. Selama 2 tahun. Akhirnya sampè' Rasulullah nèka terpaksa hijrah ka Madinah. Ngungsi. Samponna dâpa' ka Madinah ghi' sersel. Nah, ghânèka buru Rasulullah èberri' izin, "Udzina lilladzina amanu bi annahum zulimu." Sehingga akan jauh dari ajaran Islam ketika ada kelompok-kelompok yang memulai konflik. Sangat tidak sesuai dengan ajaran Islam. Wa'lamu, dan wa'lamu, bân onènga panjhennengngan sadhâjâ, annallaha ma'al muttaqin, bahwa sangghuna Ghustè Allah Ta'ala nèka asareng orèng-orèng sè takwa. Pasèra orèng-orèng sè takwa ghânèka? Orèng sè ta' dhâlim dâ' ka abâ'na dhibi', orèng sè ta' lebur aghâbây sala. Fihi samanu masaila. È dâlem ayat panèka bâdâ bâllu' masalah. Bâdâ bâllu' masalah. Al-ula, masalah sè pertama. È dâlem ayat panèka nèka bâdâ bâllu' parkara sè patot kita bahas saat samangkèn. Masalah sè pertama, qauluhu ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri," sangghuna bilanganna bulân. Dâlem kalimat "inna iddatasy syuhuri." Asy-syuhur jam'u syahrin, jam'ul kasrah. Kan bâdâ jama'na syahrun asyhur. Jama'na bulân bâdâ asyhur. Al-hajju asyhurun ma'lumat. Kan bâdâ è Al-Qur'an. Al-hajju asyhurum ma'lumat. È ghâdhiyâ ta' nyebbhut Allah al-hajju asyhurul ma'lumat. Kenapa? Karena al-hajju asyhurum ma'lumat kassa' ghi coma beberapa bulan. Mèlana Allah dâlem ayat ghânèka ngangghuy kalimat asyhur jam'u qillah. Kata jamak sè coma tello' otabâ empa', anèka bhidhâ sareng syuhur. Wazan fu'ulun, nèka jam'ul kasrah. Dhâddhi manabi bilanganna pon lebbi tello', nèka ta' ollè ngangghuy asyhur polè, kodhu ngangghuy jam'ul kasrah, sè ghâdhâ fu'ulun asy-syuhur. Jam'u syahrin. Nèka anona Al-Qur'an, ngastètèna Al-Qur'an. Sobung sè sala ya Al-Qur'an. Fa idza qala ar-rajulu li akhihi, maka ketika bâdâ orèng ngoca', ngoca' ar-rajulu pasèra seseorang li akhihi dâ' ka tarètanna, "La ukallimuka asy-syuhura," la ukallimu, sèngko' ta' acaca'a ka dâ' ka bâ'na, asy-syuhura, selama beberapa bulan. Ngangghuy kalimat asy-syuhur, misalnya. Wa khalafa ala dzalika, bân asompa orèng ghânèka, ala dzalika, atas sompana ghânèka, kalimat pan-bârâmpan asy-syuhur ghânèka. Fala yukallimuhu, maka ta' ollè nyator orèng ghânèka hu dâ' ka tarètanna haulan selama sataon, karna asy-syuhur kassa' jam'ul kasrah. Qalahu ba'dul ulama, wa qila la yukallimuhu abadan, mènurut sèttong pendapat polè, orèng sè pon asompa ta' acaca selama beberapa bulan ghânèka, maka ta' ollè nyator selamanya, karna asy-syuhur ghânèka Sampè' sataon. Mètorot Ibnul Arabi. Wa ara in lam takun lahu niyatun ay yaqtadiya dzalika salasata asyhurin. Tapè ca'èpon sèttong pendapat, mon ta' aniyat sokerra sataon, nèka boleh selama 3 bulân saos. Lepas 3 bulân ollè nyapa polè ca'èpon. Misalla ngangghuy kalimat asyhur. Ini kan penjelasan masalah kalimat nèka. Kemudian, wa ma'na indallah, bâdâ polè inna iddatasy syuhuri indallah, ai fi hukmillah, artèna jumlah bulân è dâlem hukumma Allah. Ai fima kataba fil lauhil mahfuz, artèna bilanganna bulân sè bâdâ, sè katabana ampon nantowaghi Allah è dâlem Lauh Mahfuz, isna asyara syahron. Kalimat asyara nèka kan bâdâ dua macem, bâdâ asyra, sènna ta' harkat, bâdâ asyara, nèka. È dâlem Al-Qur'an bâdâ èkanja, sè neng èkanja, isna asyara syahron. Bâdâ è dâlem ayat laèn kassa', "Fanfajarat minhu isnata asyrata," ta' èbâca asyarata aina. Ya. Di ketika ma'dudnya kassa' mudzakkar, maka sènna kodhu bâdâ harkatta asyara. Ketika ma'dudda kassa' muannas, nèka sènna kodhu sukun. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahron. Bâdâ 12. U'ribat isna asyara syahran duna nadhairiha, li'anna fiha harful i'rabi, wa daliluhu, wa qara'al amma asyara bi fathil aini wa syini, wa qara'a Abu Ja'far asyra. Tapè bâdâ jhughân sè maos asyra. Bâdâ sè maos asyra. Fi kitabillah, ay yuridul lauhal mahfuz, sè maksod, inna iddatasy syuhuri indallahi, èngghi panèka sè maksod fi kitabillah kassa' yuridul lauhal mahfuz. Allah amaksod dâ' ka sè maksod kitabillah kassa', dâ' ka Lauh Mahfuz. Wa adahu ba'da an qala indallahi. As-saniyatu, masalah yang kedua, è dâlem ayat panèka, "Yauma khalaqas samawati wal arda." Innama qala yauma khalaqas samawati wal arda, sanyatana adhâbu Allah kalabân dhâbu, "Yauma khalaqas samawati wal ard," liyubayyina, tojjhuwânna Allah nèka ajhellassaghi, anna qada'ahu, bahwa qada'na Allah, wa qadrahu, katantowanna Allah, kana bâdâ ponapa qada qadar Allah, qabla dzalika, èngghi sabellun terjadinya penciptaan langngè' bhâreng bhumè. Karna Lauh Mahfuz nèka bâdâ sabellun bâdâ langngè' sareng bhumè. Saèngghâ sadhâjâ skenario alam semesta, molaè dâri sabellun bhumè èkaghâbây sampè' bhumè nèka èpakiamat lagghu', nèka skenariona saèstona ampon pon lastarè, bahkan sabellun langngè' nèka èkaghâbây. Inna iddatasy syuhuri indallahi wa hukmuha baqin. Sedangkan hukum katantowan bulân sè dâlemmanna sataon panèka 12 bulân, nèka hukum otabâ katantowan hukum ghânèka baqin tettep. Ala ma kanat alaihi, atas katantowan sè pon bâdâ ghânèka tettep. Lam yuzilha an tartibiha taghyirul musyrikina li asma'iha. Tidak bisa menggantikan, tidak bisa merubah dâ' ka ketetapan bahwa bulân sataon panèka 12 bulân dâri urutanna, ta' bisa ngobâ atas urutanna sè 12 bulân ghânèka ponapa taghyirul musyrikina, ponapa usaha merubahnya orèng-orèng musyrik dâ' ka nyama-nyamana bulân. Karna lambâ' bulân nèka èobâ. Wa taqdimul muqaddami fil ismi minha, bân ngadâ'âghi bhârâng sè èkaadâ' bulân, bâdâ sè èkaadâ'âghi bulânna, èobâ nyamana bulân. Wal maqsudu min dzalika itba'u amrillahi fiha. Sè èmaksod è dâlem isna asyara syahran, sè èmaksod kalabân katettapan hukumma bulân ghânèka èngghi ka'dinto itba'u amrillah fiha. Noro' parèntana Ghustè Allah Ta'ala è dâlem masalah bulân ghânèka. Wa rafdu ma kana alaihi ahlul jahiliyah, dan menolak segala apa sè melakukan atas perkara ghânèka pasèra ahlul jahiliyah. min ta'khiri asma'i syuhuri wa taqdimiha, daripada makabudi sèttong bulân, makaadâ' sèttong bulân, èobâ bulânna, sosonanna kassa'. Muharram, Safar kassa' èobâ, èbâlik. Karna è ghâdhiyâ dhâggi' bâdâ wa ta'liqil ahkami alal asma'i allati rattabuha alaihi, karna dhâggi' bâdâ kaitan hukum-hukum, bâdâ kaitan aturan-aturan sè berkaitan kalabân bâdâna bulân kassa'. Walidzalika qala alaihi salam fi khutbatihi fi hajjatil wada, oleh sebab itulah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è dâlem khutbah haji wada'èpon, "Ayyuhan nas, wahai manossa, innaz zamana, bahwa sangkuna zaman, qad istadara, nèka ongghu berputar, kahai'atihi, akadhi kabâdâ'ânna zaman ghânèka, yauma khalaqallahu as-samawati wal arda, akadhi kabâdâ'ânna zaman ghânèka pada saat Allah menciptakan langngè' bhâreng bhumè." Zaman nèka terros berputar, molaè lambâ' terros beredar, berputar. Ala ma ya'ti bayanuhu. Wa annal ladzi fa'ala ahlul jahiliyah, dhinèng hal-hal yang melakukan pasèra orèng jahiliyah pada waktu itu, min ja'lil Muharrami Safaran. Orèng jahiliyah ngobâ Muharram èpadhâddhi bulân Safar. Wa Safarin Muharraman, bân bulân Safar panèka èobâ èpadhâddhi bulân Muharram. Nèka lambâ' terjadi, pernah terjadi. Laisa yataghayyaru bihi ma wasafahullahu ta'ala, padahal tidak akan berubah bihi, sebab ngobâna orèng jahiliyah, ta' bhâkal ngobâ ma wasafahullah, dâ' ka hal-hal sè ampon nantowaghi dâ' ka hal kasebbhut pasèra Ghustè Allah Ta'ala. Masalah yang ketiga, as-salisatu, dhinèng masalah yang ketiga sè berkaitan kalabân ayat panèka, hadhil ayatu, dhinèng panèka ayat, tadullu, nèka menunjukkan, ala annal wajiba, bahwa saongghuna sè wajib, ta'liqul ahkam minal ibadat wa ghairiha. Èngghi panèka aghântongaghi hukum, pan-saponapan hukum dâri pan-saponapan ibadah bân laèn-laènna ibadah. Innama yakunu bis-syuhuri was-sinina allati ta'rifuhal Arabu. Èngghi panèka sanyatana bâdâ ponapa menggantungkan ibadah tor laènna ibadah ghânèka ghi' digantungkan kalabân pan-saponapan bulân otabâ taon. Allati ta'rifuhal Arabu, sè ampon ngennal dâ' ka bulân otabâ taon ghânèka pasèra orèng Arab. Dunas syuhuril lati ta'tabiruhal Ajamu war Rumu wal Qibtu. Bhunten, hukum-hukum panèka bhunten ta' ngèkoti dâ' ka bulân-bulân sè nganggep dâ' ka bulân-bulân ghânèka pasèra orèng Ajam otabâ orèng Romawi otabâ orèng Mesir. Sèngghâna bulân haji kassa' ta' noro' dâ' ka bulânna Oktober. Bulân powasa ta' noro' bulân Desember. Bulân powasa èngghi bulân Ramadan, ghânèka. Sèngghâna hukum-hukum è dâlem Islam panèka tergantung dâ' ka bulân-bulân Islam, ta' tergantung dâ' ka bulân-bulân Masehi. Wa illam tazid ala isnai asyara syahran. Sanajjân ta' lebbi bulân-bulân Masehi ghânèka dâri 12 bulân jhughân, sanajjân padâ 12 bulân. Kenapa? Li'annaha mukhtalifatul a'dadi, karena bulân-bulân salaènna bulân Hijriyah panèka, bulân Islam, nèka mukhtalifatul a'dadi, nèka bhidhâ-bhidhâ bilanganna. Minha ma yazidu ala salasin, wa minha ma yanqusu, di antaranya nèka bâdâ sè lebbi 30 arè. Di antaranya nèka bâdâ sè korang dâri 30 arè. Wa syuhurul Arabi, sedangkan bulânna orèng Arab yang dipakai oleh Islam, la tazidu ala salasina wa in kana minha ma yanqusu. Sedangkan bulânna orèng Arab panèka yang dipakai kita sebagai umat Islam, nèka ta' pernah lebbi dâri 30 arè. Manabi bulân Masehi kan bâdâ sè tangghâl 31. Wa in kana minha ma yanqusu, memang sekalipun ada nèng è bulân Hijriyah panèka ponapa bulân sè korang ta' dâpa' 30 arè, bâdâ sè 29, 28. Walladzi yanqusu laisa yata'ayyanu lahu syahrun, sedangkan bulân sè korang dâri 30 arè è dâlem bulân Hijriyah panèka, nèka ta' tertentu dâ' ka bulân ponapa. Ta' mastè bulân nèka, bhunten. Wa innama tafawutuha fin nuqsani wat tamam ala hasabi ikhtilafi sairil qamari fil buruj. Coma adanya perselisih atau perbedaan è dâlem korang otabâ sampornana tangghâl è dâlem tiap bulân panèka, nèka tergantung dari peredaran bulân. Masalah yang keempat è dâlem ayat panèka, è dâlem ayat منها أربعة حرم. الأشهر الحرم المذكورة, dhinèng sè èmaksod bulân-bulân sè terhormat, المذكورة sè èsebbhut, في هذه الآية, è dâlem ayat panèka, sèttong Dzulqa'dah. Takèpè', ca'na rèng Madhurâ. وذوالحجة, bân bulân Dzulhijjah. والمحرم, sè nomer tello' bulân Muharram. Bulân Asyura, ghi. Sè nomer empa' nèka Rajab. الذي بين جمادى الآخرة وشعبان. Sè kadhimma bulân Rejjeb nèka bâdâ di antara Jumadil Awal, Jumadil Akhir sareng Sya'ban. Sè tatello' nèka kana kompol, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, takèpè', rèya sora. Sè Rejjeb nèka ta' kompol, sè tatello' kompol. وهو رجب مضر. Sedangkan bulân Rejjeb nèka èkoca' Rajab Mudhar. وقيل له رجب مضر, bân èsebbhut bulân Rejjeb panèka kalabân sebbhutan Rajab Mudhar, لأن ربيعة بن نزار كانوا يحرمون شهر رمضان ويسمونه رجبا. Karena kabilah otabâ Rabi'ah bin Nizar nèka يحرمون شهر رمضان. Nèka menghormati bulân Ramadan, bân nyebbhut bulân Ramadan ghânèka رجبا, dâ' ka bulân Rejjeb dhimèn. È jaman-jaman jahiliyah ghânèka. وكان مضر تحرم رجبا نفسه. Bân bâdâ pasèra bani kabilah Mudhar panèka menghormat bulân apa? Bulân Rejjeb nèka kaangghuy abâ'na dhibi'. فلذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم فيه. Oleh sebab itulah, adhâbu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang bulân Rajab panèka. Sè kamma sè koca' bulân Rajab sè mastè ghânèka? الذي بين جمادى وشعبان, èngghi panèka bulân sè bâdâ di antara Jumadil Akhir bhâreng Sya'ban. Dil Awal, Dil Akhir, Rajab, Rebbâ. Nèka sè maksod bânnè bulân powasa, akadhi sè maksod orèng jahiliyah lambâ' enten. Dhâddhi sè koca' bulân Rajab nèka bulân sè bâdâ di antara Jumadil sareng Sya'ban. Nèka masalah sè nomer empa'. Di kitab nèka, nèka tafsir Al-Qurtubi. Tafsir Al-Qurtubi nèka menjelaskan tentang hukum-hukum yang berkaitan dengan setiap ayat. Dhâggi' ayat nèka, bâdâ ayat nèka, napa hukum-hukum napa sè terkait kalabân ayat nèka. Nèka. Ghi bânnya' macemma èlmona Pangèran nèka bânnya' ghâllu ongghu. Coma èngghi kaulâ sareng panjhennengngan kan rèpot pasangan kakabbhi, ya, no. Kemudian masalah yang sè nomer lèma', tongaghi, ذلك الدين القيم. È dâlem kalimat ذلك الدين القيم kassa' è dâlem ayat ghânèka, أي الحساب الصحيح والعدد المستوفى. Bilangan sè 12 ghânèka merupakan bitongan sè bhennar, tor jumlah sè utuh. وروى علي بن أبي طلحة عن ابن عباس ذلك الدين أي ذلك القضاء. Sè maksod kalabân ذلك الدين è dâlem ayat ghânèka, sè maksod ca'èpon sahabat Ali bin Abi Talha, nèka al-qada. Ca'èpon Imam Muqatil al-haqqu, kebenaran. ذلك الدين القيم, itulah keputusan yang benar. والأصوب عندي أن يكون الدين هنا على أشهر وجوهه، أي ذلك الشرع والطاعة. Mètorot Imam Al-Qurtubi è kanja sè maksod ذلك الدين القيم èngghi panèka ca'èpon aghâma otabâ kata'atan sè al-qaim, al-mustaqim, sè loros. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Maka janganlah jhâ' sampè' dhalim panjhennengngan sadhâjâ è dâlem bulân-bulân ghânèka, أنفسكم, dâ' ka abâ'na dhibi'. Maksodda, mènè bulân laèn ta' napa. Maksodda nèka lebbi-lebbi è bulân-bulân è bilâ bhâi nèka pajhât ta' ollè nganiaja bâ' dhibi', ta' ollè melakukan kedzaliman. Coma lebbi-lebbi neng è 4 bulân panèka sè maksod. Lebbi-lebbi neng è 4 bulân nèka. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. على قول ابن عباس، راجع إلى جميع الشهور. Mètorot Ibnu Abbas, bhâsa فلا تظلموا, ayat فلا تظلموا, maka janganlah menganiaya, berbuat zalim panjhennengngan, فيهن, è bulân-bulân sadhâjâna ghânèka, أنفسكم, dâ' ka bâ'na dhibi'. Ca'èpon Ibnu Abbas, dhamir neng è هن panèka enten ta' coma abâli dâ' ka arba'atun hurum, tapè abâli ka sakabhiyânna bulân ca'èpon. وعلى قول بعضهم, mètorot pendapat sabâgiyân ulama, إلى الأشهر الحرم, nèka dhamir sè bâdâ neng هن panèka abâli dâ' ka empat asyhurul hurum panèka khassah, secara khusus. لأنه إليه أقرب, karena abâli marji'ud dhamir dâ' ka asyhurul hurum panèka, أقرب, nèka lebbi semma'. ولها مزية, bân è kandi' 4 bulân panèka bâdâ kalebbihan, keistimewaan في تعظيم الظلم, è dâlem masalah rajâna dhusana kadhaliman. لقوله تعالى، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Karena adhâsar jhughân ayat Allah sè laèn bahwa pada bulan-bulan haram, termasuk bulan haji panèka, لا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. إلى آخره. والله أعلم. Sehingga bisa kita simpulkan bahwa pajhât Rejjeb panèka tamaso' bulân sè terhormat. Walaupun demikian, saèstona panèka sobung ibadah-ibadah istimewa sè khusus dilakukan pada bulan Rejjeb, kecuali sè berdasarkan hadis sahih dari Rasulullah kassa', èngghi coma mabânnya' du'a, "اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان." Dhinèng hadis-hadis yang menerangkan tentang fadilah, keutamaan puasa awal otabâ sholat sunnat bân samacemma, kassa' èngghi hadis-hadis ghânèka èngghi cokop kaangghuy fadhailul a'mal saos, karena hadisnya korang kuat. Sehingga ulama berpendapat bahwa pada bulan Rajab panèka biasa tidak ada ibadah-ibadah yang khusus untuk bulan Rajab. Ghi manabi masalah fadilah-fadilah, ghi ta' masalah èangghuy. Coma ta' kennèng kaghâbây hujjah. Nah, di antara sè penting jhughân neng è dâlem bulân Rejjeb panèka, ghi ca'èpon sabâgiyân pendapat ulama kassa' èpakon mabânnya' maos Sayyidul Istighfar. Polana ca'èpon Rasulullah, nèka hadis sahih. Orèng sè maca Sayyidul Istighfar ghu-lagghu pas matè, nèka pastè maso' sowarghâ. Orèng sè maca Sayyidul Istighfar neng è sorè arè, neng è bâkto malemma, sampè' ka ghu-lagghu, pas adhingghâl omor, ca'èpon Rasulullah pastè maso' sowarghâ. Èstona maso' sowarghâ nèka ghâmpang. Cè' maca ghânèka pon bisa maso' sowarghâ. La ilaha illallah maso' sowarghâ. Maca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil adzim pon dhusa pon ta' patè ruwet lagghu'. Èstona ghâmpang. Sè sara panèka kita melakukan kebaikan kaangghuy orèng bânnya'. Kaangghuy salamet dâri naraka, kaangghuy bisa maso' sowarghâ, èstona ta' sara, bhunten. Sakèng orèng ghuru maruwet-ruwet, padâna sè, "Wuh, kodhuna, kodhuna." Èstona Kanjeng Nabi ta' pernah maruwet. Karena prinsip Rasulullah, "Yassiru wa la tu'assiru," mudahkan mereka. Maso' sowarghâ bi' paruwet-ruwet, pamarat-malarat. Kita sama ruwet-ruwet, jhâ' lebur maruwet orèng. Ila akhirih, wallahu a'lam bissawab. Sapanèka pembahasan tentang ayat sè berkaitan kalabân bulân Rejjeb panèka. Nèka nyarè keterangan nèka è dâlem Tafsir Al-Qurtubi juz 7, juz 8. Ila akhirih, moghâ bermanfaat dâ' ka kita bersama. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي.